Tin 21 stul den parlamento aki. Awor ku nos ta virtual, pero esaki ta sala ofisial, ofisial di reunion. Kada parlamentario ta huramentá riba su mes konsenshi. E n' ta huramentá den un partido, ni e n' ta huramentá pa un partido. E ta huramentá dilanti gobernador pa asina por hiba e trabou di parlamentario, alsa e nivel di nos órgano, respetá nos leinan, sòru ku e trabou i e tarea di un parlamentario wòrdu ehekutá. Loke si en realidat ta ku tin un frakshon. Anto, e frakshon aki, sea ku ta di oposishon òf ku ta di koalishon, tur dos tin ku atendé ku tópikonan ku ta trata, ban bisa, nos maneho di nos pais, gobernashon di nos pais. I abo komo parlamentario tin un punto di bista salida riba e puntonan aki. O PBA bo ta tende oposishon ta semper kontra, koalishon ta semper pro. Pero ta bai pa e argumento ku e miembro di parlamento aki ta trese dilanti. Kon e ta trese su punto pa loke ta trata su disertashon dilanti pa por komprondé na unda e ta bai. Na momento ku bo tuma un desishon komo miembro di parlamento, bo mester por argumentá tambe. I argumentá a base di nos leinan, di nos akuerdonan, pero tambe di loke ta biba eifonan den komunidat. E presidente di parlamento ta wòrdu krea e impreshon ku e presidente di parlamento ta esun ku ta manda riba parlamentarionan. No ta asina. Úniko tarea ku mi tin komo presidente di parlamento ta bon funshonamentu di órgano di parlamento. Esei ke men sòru ku e reunionnan wòrdu yamá, guia e reunionnan di un forma ban bisa efikas i efisiente i sòru pa e kontinuidat di e órgano aki. Kada parlamentario ta responsabel pa su aktonan den sala aki. I kada parlamentario ta responsabel pa su trabou komo miembro di parlamento. Ainda no tin den nos reglamento di òrdu ningun potestat na nòmber di e presidente, por ehèmpel, awor ku e kaso di ku miembro di parlamento no ta presentá, ku un presidente di parlamento por obligá un miembro di parlamento pa bin trabou. Den nos reglamento di òrdu tin algun tarea definí pa e presidente i tambe algun hèrmènt pa por hasi e trabou ei. Por ehèmpel, si un parlamentario falta rèspèt den sala di reunion òf intimidá un otro un miembro den sala di reunion òf krea violensia den sala di reunion, e reglamento di òrdu ta duna e presidente hèrmèntnan pa atendé e situashon. Òf ta kita e palabra di parlamentario, por schors e parlamentario pa e reunion ei, òf por indiká ku e parlamentario pa durante di henter e dia no por partisipá na reunion di parlamento.